keberanian dan ketabahan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Dari sebuah buku Sehari di Kediaman Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam yang ditulis oleh Abdul Malik bin Muhammad Al-Qasim. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam mempunyai keberanian yang mengagumkan dan tiada tandingannya dalam membela agama dan menegakkan kalimatullah. Beliau mempergunakan nikmat-nikmat Allah Subhanahu wa taala yang dicurahkan atas beliau pada tempat yang semestinya. Aisyah radhiyallahu anha telah mengungkapkan hal itu dalam sebuah hadis. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam tidak pernah sama sekali memukul sesuatu pun kecuali dalam rangka berjihad di jalan Allah. Beliau tidak pernah memukul pelayan dan kaum wanita, diriwayatkan oleh Muslim. Di antara bukti keberanian beliau adalah kegigihan beliau dalam mendakwahkan agama Islam seorang diri menghadapi kaum kafir Quraisy dan pemuka-pemukanya. Demikian juga keteguhan beliau di atas keyakinan tersebut hingga Allah Subhanahu wa taala menurunkan pertolongannya. Beliau tidak pernah mengeluh atau berkata, "Tidak ada yang sudi menyertaiku, sedangkan orang-orang semuanya memusuhiku." Akan tetapi beliau bersandar serta bertawakal kepada Allah Subhanahu wa taala dan tetap meneruskan perjuangan dakwah beliau. Beliau adalah seorang pemberani dan sangat teguh dalam memegang dan melaksanakan pendirian. Ketika orang-orang lari bercerai-berai, beliau tetap teguh bagaikan karang. Beliau mengasingkan diri untuk beribadah di Gua Hira selama beberapa tahun. Kala itu beliau belum merasakan gangguan dan orang-orang Quraisy pun belum memerangi beliau. Kaum kafir itu tidak menembakkan sebatang anak panah pun dari busurnya, kecuali setelah beliau menyebarkan akidah tauhid dan memerintahkan untuk memurnikan ibadah mereka kepada Allah Subhanahu wa taala semata. Beliau sangat mengherankan ucapan kaum kafir sebagaimana yang difirmankan Allah Subhanahu wa taala. Katakanlah, siapakah yang memberi rizki kepadamu dari langit dan bumi? Dan siapakah yang kuasa menciptakan pendengaran dan penglihatan? Dan siapakah yang mengeluarkan yang hidup dari yang mati? Dan yang mengeluarkan yang mati dari yang hidup? Dan siapakah yang mengatur segala urusan? Maka mereka menjawab, Allah. Maka katakanlah, mengapa kamu tidak bertakwa kepadanya? Quran Surah Yunus ayat 31. Sementara itu mereka menjadikan berhala-berhala sebagai perantara antara mereka dengan Allah Subhanahu wa taala, sebagaimana yang Allah firmankan dalam surat Az-Zumar ayat 3. Dan orang-orang yang mengambil pelindung selain Allah berkata, kami tidak menyembah mereka, melainkan supaya mereka mendekatkan kami kepada Allah dengan sedekat-dekatnya. Padahal mereka juga meyakini tauhid rububiyah sebagaimana yang diungkapkan Allah Subhanahu wa taala. Artinya, katakanlah, siapa yang memberikan rezeki kepada kalian dari langit dan bumi? Mereka menjawab, Allah. Lihatlah praktek-praktek syirik yang bertebaran di seantero negeri-negeri kaum muslimin. Mereka memohon kepada orang yang sudah mati, bertawassul dengan perantara mereka, bernazar karena mereka, takut serta mengharap kepada mereka, sampai-sampai hubungan antara mereka dengan Allah Subhanahu wa taala terputus disebabkan kemusyrikan yang mereka lakukan. Mereka telah menempatkan orang-orang yang sudah mati setara dengan kedudukan zat yang maha hidup dan tidak akan pernah mati. Allah Subhanahu wa taala berfirman, sesungguhnya orang yang mempersekutukan sesuatu dengan Allah, maka pasti Allah mengharamkan kepadanya surga dan tempatnya ialah neraka. Tidaklah ada bagi orang-orang zalim itu seorang penolong pun. Surat Al-Maidah ayat 73. Sekarang kita beranjak dari rumah beliau menuju gunung yang berada di sebelah utara. Itulah Gunung Uhud. Disitulah terjadi peristiwa besar
yang menunjukkan keperkasaan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam dan keteguhan serta kesabaran beliau atas luka yang diderita pada peperangan tersebut. Pada waktu itu wajah beliau yang mulia terluka dan beberapa gigi beliau patah serta kepala beliau terkoyak. Sahal bin Sa'ad radhiyallahu anhu menceritakan kepada kita tentang luka yang diderita beliau. Ia berkata, "Demi Allah, aku benar-benar mengetahui siapa yang mencuci luka Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, siapa yang menyiramkan airnya, dan dengan apa luka itu diobati." Ia melanjutkan, "Fatimah radhiyallahu anha, putri beliaulah yang mencuci luka tersebut, sementara Ali bin Abi Thalib radhiyallahu anhu menyiramkan airnya dengan perisai. Namun ketika Fatimah radhiyallahu anha melihat siraman air tersebut hanya menambah deras darah yang mengucur dari luka beliau, ia segera mengambil secarik tikar lalu membakarnya, kemudian membungkus luka tersebut hingga darah berhenti mengucur. Pada peristiwa itu gigi beliau patah, wajah beliau terluka, dan kepala beliau terkoyak lebar." Diriwayatkan oleh Al-Bukhari. Al-Abbas bin Abdul Muthalib radhiyallahu anhu menceritakan kepahlawanan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dalam peperangan Hunain. Ia berkata, ketika pasukan kaum muslimin tercerai-berai, Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam justru memacu bigholnya, yaitu hewan peranakan antara kuda dan keledai, ke arah pasukan kaum kafir, sementara aku terus memegang tali kekang bigal tersebut supaya tidak melaju dengan cepat. Saat itu beliau bersabda, "Aku adalah seorang nabi, bukanlah pendusta. Aku adalah cucu Abdul Muthalib." Diriwayatkan oleh Muslim. Sementara itu, penunggang kuda yang gagah berani yang sudah masyhur dan terkenal dengan kisah-kisah kepahlawanannya, yaitu Ali bin Abi Thalib radhiyallahu anhu, menceritakan keberanian Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Apabila dua pasukan sudah saling bertemu dan peperangan sudah demikian sengit, kami pun berlindung di belakang Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Tidak ada seorang pun yang paling dekat kepada musuh daripada beliau. Diriwayatkan oleh Al-Baghawi dalam Syarah As-Sunnah. Kesabaran Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dalam menyebarkan dakwah pantas dijadikan contoh dan teladan yang baik, hingga akhirnya Allah Subhanahu wa Ta'ala menegakkan pilar-pilar Islam dan melebarkan sayapnya di segenap pelosok Jazirah Arab, negeri Syam, dan negeri-negeri di seberang sungai Tigris, hingga tidak tersisa satu rumah pun kecuali dimasuki cahaya Islam. Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam bersabda, "Sungguh aku telah mendapat berbagai teror dan ancaman karena mendakwahkan agama Allah, dan tidak ada seorang pun yang mendapat teror seperti itu. Aku telah mendapat berbagai macam gangguan karena menegakkan agama Allah, dan tidak ada seorang pun yang mendapat gangguan seperti itu. Sungguh pernah ku alami selama 30 hari dan malam, aku dan Bilal tidak mempunyai sepotong makanan pun yang layak untuk dimakan manusia, kecuali sedikit makanan yang bisa ditutupi oleh ketiak Bilal." Diriwayatkan oleh At-Tirmizi dan Ahmad. Walaupun harta dan rampasan perang serta perbendaharaan dunia dari kemenangan yang diberikan Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada beliau terus mengalir, namun Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam tidak mewariskan sesuatu pun kepada umatnya, tidak dinar maupun dirham. Beliau hanya mewariskan ilmu. Itulah warisan nubuwah. Barang siapa yang ingin mengambilnya, maka silahkan maju untuk mengambilnya, dan selamat berbahagia menerima warisan yang agung itu. Aisyah radhiyallahu anha menuturkan, Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam tidak meninggalkan dinar, tidak pula dirham, tidak meninggalkan kambing, tidak pula unta. Beliau tidak mewariskan harta apapun. Diriwayatkan oleh Muslim.